Ma'am, nagbalon ka? Sus, Batog, ngani warak pakabalon kay adaw na kanina magmata. Kay an kahuna ko man sa iton nga krilo nga tuhay pa. Sus, kay wakay na ngay-an, ipaurupay ko pa iton sangaysan didto sa Julian's Watch Center. Nag-apura na la ak ngadi kay mali-late na ak. Waray na tak pakabalon, parehas kit, ma'am. Magbibiskwit na gad la ak ngan sin tubig kay wara man iba, kasya na ak siton. Sus, kay di ba dinhi sa Tianan Venue sidto mga nagti-training san kanan matatag curriculum? Oo, ma'am, hani saat kay. Sus, ma'am, solve na la it ato yana problema. Pira kit unina sidto kanra pangaon kay buffet man la. Di kit sula abaton kay mga maestra man tak kit. Okay, hala kay di man ako kit sidto pangingianhan. Sunod na nga di sa. Otro, alayon sidto diri man mga api san training yana, ano, nga diri man pumila kay ini nga pagkaon, ini hap la ini san haon sa attendance. Kay tagsa ka sakwit la ka mga utan ngan tagsa ka tiros man nga karne, ngan tagsa ka baso la liwat an tubig nga nakataga sa iyo, ha? Kahapon nag-alkanse na kami liwat. Kay diri mga suplado. Ma'am, excuse me, api kamo san seminar? Oo, api kami. Ay, ano daw pagpinakiana kay ginugutom na kami, bangin ikaw an paghamalon. Ta hala, pakianhi liwat ak nga mayon ak ungab sa kuan, hala. Ay, sige po, ma'am. Di ko gud ikaw paglalawayan. Payda, magutom na.